Set tayo ngayon. Set lang. Yan mo muna. Uy! Yan. Relax lang. Relax lang kayo. Relax. Okay, bye. Bigla. Yan. Ito naman. Ito naman. Good. Ganda. Good. Nice. Nice. Relax. Ganda yan. Reset. Good. Reset. Tibay lang. Yan. Tibay. Okay, job Jude. Alis dyan. Balik pa rin. Kahit na nakatibay lang. Mm-hmm. Set tayo. Set. Ano yan? Dito lang. Good. Yan. Tibay. Nice. Tibay. Ikot. Set. Set lang tibay din. Relax. Relax ka niya. Relax mo. 1 seconds, 10 seconds. 1 minute. 15 seconds. Nice. Yan lang. Piso-piso lang dyan. Piso-piso lang. Relax. So. Piso-piso. Patama. Piso-piso. Set. Lance. Bigla tayo dun. Good. Yun! Medyo mabagal lang. Pero yun yun. Piso-piso lang. Piso-piso. Patak! 1 minute, 10 seconds. Oh. Oh, yes. Reset tayo. Reset tayo agad yun. Ano ba bakit? Tayo. Oh. Sensa. Lukot. Hindi mo ganito tayo? Basta may alis ka din. Ayan. Reset tayo. Piso-piso lang. Ayan. Oh, nice. Good. Ayun lang. Piso-piso lang ulit. Piso-piso lang ulit. Ayan mo lang. Well sa job, Jude. Wala. Huwag kang... Nice. Ooh, Huwag kang nice tumayo. hook. Nice left hook. Piso-piso pero may putol. Ayan. Good. Nice. Nice. Oh, relax. Good. Gaskin tayo. Bilisan mo pero flexion. Yan. Good. Oh, alis dyan. Alis na. Wala lang yan. Tibay. O, tibay lang mo lang. Good. Yan. Basta. Good din. Very good. Bigla yan. Up, down. Good. Titig. Titig. Bali lang. Nice. Bali lang.